thir tu le ngai thatu te zir top ni chi bai le vek u le ni zan lama in khe result soi tu rom nol maya chung te chu kan thlerin kan ngai thla ho anga football thule ngai nom takte po thlerin in ngai thla ho le donang o tun trum chu Saudi Pro League Al Nassr result atang hian bul tran don ta illa ni zana Saudi Pro League in khel om chuna hian Cristiano Ronaldo khel mek na Al Nassr team in point hum an lot suaka an che that chun zam tur hian an king puimol nei tu Al Riyadh chu goal khatin an ne hein khela hen mol nei tu Al Riyadh lam hian goal sat tum riat an nei ya mi khwal team Al Nassr lam hian goal sat tum som basari an nei thung in khel pum pui thlera Cristiano Ronaldo khelna Al Nassr lam an chung nung zoka point lot so phu zokin point hum an lot suak King Abdullah Sports City Stadium in khel munam taka hian first half goal kan mudon lo niin alang manna amai ro 2 minute somthum pangana Brozovic siam sak atangin Portuguese forward Cristiano Ronaldo chuan ma an hruaina goal thatakin aron khonga first half goal dang alubel zui talawa Ronaldo goal khong mangin Al Nassrin sikhat fain ma an hruai second half po Al Nassrin athazok an nizia an lan tira an tran deuh chautin minute somli pasari na Boshal chuan Cristiano Ronaldo siamsak atrain an goal ni na aron khonga Ronaldo hian goal khat akhung ba ka goal khat assist anei tinani chu hemi nu hian Al Nassr hian natakin an nor zui zela an nor luatero torin minute samsari parukna Al Riyadh team tan Amir Sayed chuan an sipur aron su thena hemi nu ai ro goal dang alubel zui talawa Ronaldo khelna Al Nassr lam hian point hum hlutak an lot chuak zui ta anni ti hian he in khela goal khat khung to Cristiano Ronaldo hian football azin konga goal zakwa somni pakhat akhung tling thader maya goal sang khat khung tlin atumna konga malam apan zel heng mai ba ka hian goal khat assist anei kan soi to ani kha ti hian football azin konga midang goal khung tur siam sak tum zani somnga pasari anei ta a goal khung le goal assist anei zat bel khom hi goal sang khat za somsari pariat lai ania pui hem tak anne hei mai ba ka hian Saudi Pro League season kalmek inelna hian goal som panga khungin achung bera a umma top scorer ani mek tinani chu anoya Karim Benzema omin goal som bathum akhung ve to bok Saudi Pro League lam kalsan taila UEFA Europa League lama lut chau donang o nizana khan UEFA Europa League stage big zo fel ani vele ta nizana in khel monam taka English Premier League club Manchester United in ne na hlutak an changa an king pui mol nei tu FCSB chu Sydney fine har salutuk lavin an ne he in khela hian mol nei tu FCSB lam hian goal sat tum riat an nei ya mi khwal team United hian goal sat tum somni pakhat te meu mai an nei thung in khel pum pui thlera po United an chung nung filor laka point thum hlot so phu jok an chak tila kan soi so lo ber o me he in khela hian atira train United team an trazoka ma se tumdang ang bokin goal khung lama an van doya first half goal khung lavin anin ne tok second half po hian goal kan mumai lava minute samruk nai ro an goal masa an khung kobi maino siam sak a train an defender poimo Diego Dalot chonin ma an hruaina goal aron khunga United team phurna te zol torin minute samruk pariat na Alejandro Garnacho siam sak atangin Kobe Maino chonin an goal ni na aron khunga goal dang lubel zui talovin Kobe Maino che that jana hian United in point hum an lot chuak zui ta anni ti hian league stage zo felta ka United team hi khelriata point song pariat nen pathum na ni chungin la 16 directin anin pet ka ya FCSB lampo khelriata point song pali an lot chuaka playoff khel turin an tling ve bok English Premier League club Tottenham Hotspur lam point thum hlutak an lot chuaka tun naya Premier League ka che chedeu ma se Europa League la mairo an che chelem lo hle ni zana an game khela hian an king pui Elsbok chu situm fain an ne he in khela hian Tottenham Hotspur lam hian in khelan thunun ne khop maya mi khwal team hian targeta sa tum khatma an nei lova
Tottenham Hotspur lam hian inkhel chung zong hin goal sa trum som ni pakhat an nei thong ball position a po anin thlau khop mai ha anin ka ton deuh thak ani ber mai he inkhela hen goal kan hmu mai lo thunga anin Norton zak no minute som sarina Tottenham Hotspur team tan roll thar ma bak eng tak nei Dennis Scarlett chun ma an hruaina goal arun khunga minute som riat palina Ajayi chun an goal ni na khung lehin minute som ko palina Mikumor chun goal arun khung leha Tottenham Hotspur roll tharte che that jana hian Spurs hian point thum hlutak an hlot chuak zuita anni tihian league stage of felta ka Tottenham Hotspur lam hi khelriata point som pasari nen palina ni chuin last 16 direct in anin pet ka ya avan doizo tang Elsborg team lam ero khelriata point som nen somni parukna an chuka playoff khel phak lo china omin inel na hi an mang tha thong anni Mizo mi puitana kan ngai nat mai Jose Mourinho wan ain kol mek Fenerbahce lampo an chak zo lava amai ro chu an van nela 16 anin pet kai ni zana an game khela an king pui mol nei tu Michelin nen goal ni veve in pe in anin ne tok he in khela hin mol nei tu Michelin lam hi an khel thazoka Fenerbahce team hi an van nei hle he in khela goal ma saber hi minute somni pasari na a Osman Diawan Michelin team tan ma an hruaina goal a khung ani ya minute somthum pakwana Fenerbahce tan Nesri chon an sipur aron suta second half an run deuh chautin minute somni pasari na Eden Dzeko chon an goal ni na le ma an hruaina goal a khung zui hemi nuwa goal dang kan mubel mai lova Jose Mourinho wa now te hen defensive game an khela an goal an veng him tuan deuh hle Mase minute somriat parukna Michelin team tan Valdemar Andersen chuan an sipur aron sut tange nge ya goal dang lubel zui talovin goal ni veve in pe hian anin ne tok tihian mol nei tu team Michelin hi khelriata point som pakhat nen som ni na omin playoff an khel don na Fenerbahce po van nei ta shamin khelriata point som nen som ni palin na playoff khel phak chin chia an oma playoff hi an khel don ti a chiang ta anni Spanish La Liga club lian le hloting te zing mi Real Sociedad lam point ne nan changa an king pui an mi khwal pok chu seni fa in an ne he in khela hen Real Sociedad team tan minute somni pathum na Oxerson chon ma an hruaina goal a khunga second half an tran chautin minute somni pariat na Oscarson hian goal dang a khung bel leya seni fa in an king pui an mi khwal PAOK hi an neya point thum hlutak an hlot chuak tihian ne na chang team Real Sociedad hi khelriata point som pathum nen playoff khel turin anin petlinga PAOK lampo khelriata point som nen somni pani na omin playoff an khel don ti a chiang ve bok a result nol pui anga soi thei chu tikhan ni tamai se clear to lamte Europa League club te hi chu soi tak ang khan han soi hloi tur aum lem lova table hi han update la kan du tok mai don nia Table B ka hin UEFA Champions League ang thoin pakhat na tanga pariat na te hian last 16 direct in an luta chung te chu Lazio Athletic Club Manchester United Tottenham Hotspur Frankfurt Lyon Olympiacos le Rangers te an ni hiya pakwana tanga somni pali na te hian playoff an khel don na kan hmutak ang khian Bodo Anderlecht FCSB Ajax Real Sociedad Galatasaray, Roma, Victoria Pleasant, Ferencvaros, Porto, AZ Alkmaar, Michelin, Union SG, PAOK, Twente le Fenerbahce te an luta abak zong somni pangata tanga somthum parukna kan hmu mek te hian inel na hi an mang tha thung inke result lam kan san taila football thuleng lama lut chho vele donang o tun chu Luis Saha thu soi tang hen bul tran don ta illa United team tana lawin lan to Luis Saha chan Paul Pogba chungchanga angai dan aron soya Saha chuan Paul Pogba hi tun din hmuna adu piang tan senglu thei anime ka chu thil lomom tak le be sein sang tak kan nei thei tur ania Pogba la ka hen ke point be sein sang tak kan nei ani United team a hian lut le ta semi thatak ani le ngai karinga liamin atla buak fo karing to lem lava infit taka he team tan a in lan ani chuan United player thaber ani le theinge hin karing ani
chu tiang chu mule turin United team hian hun thra pele se ka du khop maya khovela player thaber te zingami alani reng ti hin Luis Saha chon Paul Pogba chungchang hi asoi tun nai chawa Spanish La Liga referee ten soi selan tok na sakhop maya hemi chungchang a hin Florentino Perez po atong chuakin Real Madrid president chuan English referee te hi Spanish La Liga lam hen chalu ve mai an ngai don ani tin asoi zau maya hemi chungchang a hian in Spanish referee zinga a ho tu berte zinga mi RFEF president Rafael Lozan chu arun tong chuaka Perez a thu soidan chumak ati thu asoi Lozan chuan Perez nen hian in thian thatak mai kan ni ya ani hi mero puitak ani ya mi thatak le helik tana mi hlutak a theina zongjong seng tu ani ya chu wang chun ani hi kan za emem ani chuti rualin tuna athu soi ro hi chon min thong khop maya English referee te hi kan lo sei to angin an thabik fam kim lova Saudi Pro League lama po an thatok lo zia kan muto anni chutiang ang thu te po chu ama ka nge atong hen ka lo hreto thina tuna La Liga lama English referee te chalu an that thu alo sei zo mai hi thil mak tak ani ya inza lo na anga hial ka nga ya ni ti in Lozan chuan asoi Manchester United tana lo in lan to West Brom point to thar aron ne ya United team defender Leni Yoro chungchanga angai dan aron soi West Brom chuan mitam takina an thu seidu zong te hi chu kalo ngai thlave thinna thil du omlo tak anni in thria tura ka du chu footballer kan hanti ang chi te thataka ron omngal an tam lem lova inzir chhozel anni Leni Yoro po ti sual chu anei te meu maya keini po kan hun lai khan ti sual chu kan nei thin anni kan ti suala train thei top kan chua mi thataka kan chuak thin bok chu tiang ni lova tu nanga kan lo sei sel char te media lama te kan lo sei sel vak hian ra tha a thlen don lova kan fui thiam jok angai anni chu wang chunin player te fui konga mi puite kan tangkai angai ve ya chumi ti thei tur po chun theina kan nei ani tin West Brom chuan asoi Barcelona lamin Dani Olmo unregistered thei chungchang chuan borok an nei lian chho zela hemi chungchang a hen Spanish La Liga president Javier Tebas chu a enroll thuk hle nin mitam tak chuan antar langa Atletico Madrid te Sevilla club ho tu lam te po an lom lo thu an lo sei to anni hemi chungchang a hen Javier Tebas chu aron tong chuaka enroll na an nei lo thu le tun din mona po Daniel Mo an senglu theidan chumak ala ti ve tho thu asohia thil ala top lo thu le Spanish sport court la mina thutluk na an siam chu an appeal non le tur thu asohia Daniel Mo Barcelona la mina an register big theidan chu thil fair lo ani thu asoi ve le hetiang ani ta chon Daniel Mo khesi ala kal chhozel turangai ani UEFA Champions League ka round of 16 a Paris Saint-Germain le Barcelona te anin machon thut thei nin alang le ta hemi chungchang hen Lamine Yamal chu zo na zo anni Lamine Yamal hi reporter te chuan round of 16 in khelle tura Paris Saint-Germain hi in machon mai theia hu phurna te inayem tia zo na zo anni Lamine Yamal chuan table hanen ta ula pakhat na ni thei tur khopin kan thato ka kan vandoya pahni na ni chuin kan khar ta ram ani kha chu wang chuanin engang tim po ma chon don taila chaktura rin kai zok kan ni ya eng tim po ma chon don taila har satna aum lova keini lam chon kan lo tu dai zelang tin Lamine Yamal chuan asoi Manchester United lampoin transfer deadline date janina ain khar mange hin Matthias Tel chu Bayern Munich atanga senglu antum tur thu tarlan ani vele ta ha amadu tu English club lian dangte chu makhal antum thu tarlan anni Matthias Tel hi tun din muna khel na Bayern Munich lam hian an chorna satok lova hemi wang hen tel hi alom lutuk lova club ho tu te ne na po chho dil na a the lu to nge Bayern Munich lam po hian a chho an phal sak turangai ani ya zanin transfer deadline date a inkhar mang in United lama hian alu theina chance asang turangai ani Aston Villa lam point thu thar an ron nei ya Arsenal team in an forward Oli Watkins pau million somruk senga senglu antum na chu an nol tak thu puan an hi ya an striker pakhat John Duran be seilo tak me Saudi Pro League apan don awangin Oli Watkins hi chel zui antum thu an sei
Fabrizio Romano atarlan dana Aston Villa team lam hian Watkins se chotir antum bho lova UEFA Champions League an khel chhole zel tura mitangkai an team tan ani tur thu an soya Watkins po hian an team tana khel zel ala thlang niin an tar lang bok Bayer Leverkusen forward Victor Boniface ro avan duai ta thunga Al Nassr lamin John Duran an senglu don ta ka wangin Boniface hi an hoisan ta anin dorna anti top tak thu an soi hemi chungchang hi Bayer Leverkusen director Los Point aron soi chiang towa Boniface chungchang Al Nassr nen anin biang chu antin top tak thu a soi Rolf Suan kanin dorna kha akal tluang man viawa amai ro chu engkim kha atop ta thut anni hemi chungchang hin Boniface po kan be fel towa ani point engkim apom thiam towa training te po hlim takin aron zom towa kan team tan ain khel chun zom zelang kan team a mitangkai ani donna ani hi khoiche thei ani ri to lo tin a soi zui bok Liverpool forward Federico Chiesa point to thar aron neya a khel mek na Liverpool team chunuam atil le Federico Chiesa chuan helai hmuna hian in khel zel ka du thonna mitam takin chuak turanga min soi hi thudik tok lo anni he hmuna hian cham chun zom zel ka tum donna he tlaptana ka theina zongjong seng tur hian ka in pe to bok anni he hmun hi nuam ka tiya min lo tran tu te chu mai ba ka kan tho pui te zongjong chunga hin kalom ma ka khel to na thin te kan chhut le thian Liverpool tu ka nuam aum lo anni khovela tlab lian ber anni ya he hmuna hian thil ro pui takti ka tum don ani ting Chiesa chuan a soi English club lian tena senglu tuma an hel na sat mai Victor Osimhen point to thar aneya niza nama khan a khel mek na Galatasaray lam chon angeta senglu antuma aman atan euro mak ta doi samruk panga an the chuak amai ro chun Napoli lam chon hei hi an hnol tak thu puan aniya Victor Osimhen hi angetin Galatasaray lama hin shal antum lo a ang hle Osimhen po hian angetin Galatasaray hi chu azom du arinom chi lava season third lama English Premier League lama kan mu theina chance asang chhozel tinani chu Saudi Pro League club Al Hilal lampoin an forward chhuakta Neymar hmun ruak lo khatu tan Rodrigo chu senglo an du thu an soi vele ta sumpo thanem tak lo tura thlem antum nia tarlan ani bok chuti rolin Rodrigo hian chu adu arinom chi lava tundin hmuna Real Madrid tana mitangkai ani meka chuti rol chon sum hian thil ati thei ve ang reng khop maya John Duran po Al Nassr lamin an thlem lung oi ta mak ani kha hetiang poila thleng ve thei reng ani ya Al Hilal lampo hian Rodrigo hi thlem lung oi an tumta anni UEFA Champions League playoff lama Manchester City chon Real Madrid emo Bayern Munich an ma chon nge don ti a chiang towa hemi chungchang a Pep Guardiola chu zo na zo ani ya lau thon na inayam tin zo na media ten an zot Pep Guardiola chuan kan tura kan senga atira kan ti tha tok lo te kan tur ta anni chu kan ma chon thiam angai don na Real Madrid emo Bayern Munich te han ma chon don taila tundin huna UEFA Champions League a chon nu ma nei thatak ve anni ya tum hupur tak chu anni amai ro chu ka soita kang khan kan tura kan senga chona po hi kan ma chon mai angai don anni chumi ma chon thei tur chon kanin pe to ka tuna kan ma chon tur isoi te po hi han zot ve ta la min tum cha ke mem big karing lo tin Pep Guardiola chuan asoi Manchester United team tana hlotling tak le ro pui taka loin lan to Roy Keane point tu hnai khan thu thar aron neya United team player train khate aka zeuna ni tura ngai anni Roy Keane chuan tut ma te kha han clear le ta ula hloa khan kan boi lem lova hlo kan nei ve trek kha chung kan lom tok ma kan contract kha kan za ma contract kan nei la chung contract kan nei na tlapa hang kan ti turang kan ti tlap thin anni tun lai player te chu tiang chu anni ve lova contract mui tak an neya hlo po ro pui tak te soi mai turin an hlo hnem anni chuti rolin hlo an nei tameti lo hian an ti thapai lova an na tho turang an thok pe lova training po thatakin an ti du lo chu mai pelama apoi mobile field chunga chak nge kan tu mangkha an ti ve to lem lova hlo thatak an nei chon an du tok mai anni hei hi ke chon ka hre thiam ve lova
football moi na thlen tak tak tur hianin hlo chau hi apoi mo lova field chunga hlo ting taka inlan hi min timoi tu zok chu ani tin roi kin chuan asoi Argentine forward Lionel Messi point boruak anei chauve sela tun hnai chauloka athu soi hi intar lang vele donta illa Lionel Messi chun Xavi hi afak angreng khop maya Messi chun ani hi miro puitak ani ya Ballon d'Or thanem tak ka don theinan po miro puitak ani hi omlo se tuna ka don nangzat po hi ka dong kherin karing lo nge Barca ta na ka khelai min chom tu lian ber chu Xavi le Iniesta te kha anniya Xavi big pe hi chu miro puitak le kapa angmaya ka en ani hian Ballon d'Or adong me lo hi thil mak tak aniya Ballon d'Or dong lo zinga chun ani hian don aphu ber ka Ballon d'Or don te hi sem then thei ni ta se ani hi ka sem then nge hin ka ringa Ballon d'Or ka don thei na sul sutu aniya engemaw zat hi chu pek let ve ka du ani tin Messi chuan asoi Aurelio point tu hnaya khan thu thar aron neya Liverpool team tana lo in lan to Aurelio point thu thar aron neya Neymar chungchanga thu thar aron nei Aurelio chuan Neymar hian Ballon d'Or don aphu tin an soi thin na ani na chen te po awm thei awm me amai ro chu Neymar hi player ro pui tak chu ni ma se Ballon d'Or don thei na tur khopa achet na kai chuan kala mu ve lem lova team tan thatakin ain lanna miro pui tak chu alo ni to ngei alom amai ro chu ain khel to na sang sang te han clear le tawla Ballon d'Or han don hluai theina tur khop thil ro pui ti anei lo ani amor bok na tur ro pui na tur kan han ti ang chia te ani hi chu abo le thin na big game kan han ti ang chia atang kai tok lo thin ani chu tiang ti lova chun ani hi miro pui tak le football moi na thlen tu chu ani nge ya Ballon d'Or han don hluai theina tur khopin achengai lo ti hi ka soidu chu ani thung tin Aurelio chuan asoi Arsenal team ina senglu antu manga thom leng chhona sa mai Mase Villa team ina shal antum lo thu an soitak Watkins sungchanga Andy Gray point boruak aron nei vele ta Scotland team le Aston Villa team tana loin lan to Andy Gray chuan Oli Watkins si player thatak aniya Arsenal team po hian an mamo hle ni hin ka hria pau million zavel po amana hian seng don ta se anti sual karing lova Kai Havertz han chorle ngot zelai chon ani hi atha jok dona Arsenal in champion no moi choi antum na konga po mitang kai tak ani nge karing ani Aston Villa team lampo hian chotir phal lo ma se pau million zavel hi Arsenal in the chu an ngam chuan January transfer kongka in home ka hin an sengnu theinge yang ti hin asoi team tok lemin atarlan dana Liverpool lampoin antar malam thum chak antum na konga Jonathan David chu senglu antum tur thu tarlan ani ya team tok lemin atarlan dana hian tun transfer kongka in home kairo senglu antum arinom lova nipui transfer kongka alowin hon le vele Canadian forward hi senglu antum don a ang hle team tok lam vekin atarlan dana Liverpool hian Brian Mbeumo po senglu antum tur thu tarlan ani ya tun transfer kongka in home ka ani po hi senglu antum don lova Mohamed Salah anla nei thowang ni turangai ani chuti rolling season kalmek ato phuna ero senglu antum don thunga aman atan po sum thanem tak the chu antum bok Saudi Pro League club Al-Ettifaq lampoin an coach roila Steven Gerrard chu in biak rem na manga an so zelen tak thu ni jang khan an puang tange nge ya Al-Ettifaq lam hian be se na sang tak nei hin kumliam ta July thla khan Steven Gerrard hi an senglu ta be se ro phak lo dan chu pui takani season kalme ka tumnga ba ala chak pui lava table som pani na awm pui mek bok hemi wanghen alaka an be se yang an mutsi lava in biak rem na mang Steven Gerrard hi an ban thu an soita anni ole hatichin hatun tumatan chon ni tamai se clear to te ka channel min ngai hlut sakain chunga lom thu ka soi tak meu anni like share le subscribe man tan min han lak pui zelula thu thar ngai nom tak te nen in mu chho le zel kan tum don nia